Hakha Times nih nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzaan thawng ka chim dingmi hi August thla ni 24, zanlei suimilam 4 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si hna lai. CDF Thantlang nih company rianṭuantu hna ralrin peknak cathanh an chuah tiah kan theih. Thantlang peng ah rian a ṭuan cuahmahmi company hna nih COVID-19 he aa pehtlaimi zulhphung nan zulh dih lai. Sac ralkap pawl Thantlang ah tam tuk an lut. Kanmah CDF Thantlang lei ca zongah hnahnawhnak a um kho i nan rianṭuanmi hi September thla zarhkhatnak ah lim ding in nan ṭuan lai. Nan lim lo ahcun nan rian ngol ding a si lai tiah an thanh. Hi cathanh kan chuahmi le nawl kan chuahmi a zul lomi cu CDF Thantlang nih fakpi in dan kan in tat hna lai tiah cathanh an chuah. Kanpalet ah sac ralkap domi bawm U Ling Sui nih aa lamh sual a ke an tanpiak tiah kan theih. Chin ramkulh, Kanpalet ah sac ralkap nih an hmanh an domi bawm cu palek pension a la cangmi U Ling Sui nih August thla ni 23 ah aa lamh sual i a ke an tanpiak tiah theih a si. Kanpalet, Simankong sang Aung Pura pawngah umhmungkhor in sac ralkap nih an domi bawm a si i U Ling Sui hi palek pension thlahlawh a va chuah i inn a ṭin lei ah bawm aa lamh hi a si. Pension thlahlawh a va chuah i inn a ṭin ahhin motor lampi in kal law tiah pawngkam nih an chimh ko. Asinain a umkal tawnnak lam pennak in a kal i bawm aa lamh sual hi a si. Sangchung rumro, bomdo le chiah hi cu a si te a si lo tiah khuami nih an chim. U Ling Sui cu cuka hrawng sac ralkap sii lei thiammi le Kanpalet Red Cross nih an zohkhenh hnu ah Pakhuku sii-inn ah an kalpi tiah theih a si. Kan hmunhma ah a rami sac ralkap minung pahra renglo bawm in kan thah hna tiah KNDO nih an chim. August thla ni 24 KNU Brigade Number 2 ah a rak rami sac ralkap pawl cu Thantabin peng ah KNDO Battalion 4 in bawm in an phomh hna i minung pahra renglo an nunnak a liam tiah KNDO nih an thanh. Nihin zinglei suimilam paruk khan kan i kap. Khatalei pawl rak thawng le aihram thawng zong kan hei theih ko. A thimi zat fiang in kan thei kho rih lo nain a tlawm bik minung pahra cu an thi. Atu hi sac ralkap thazaang an i chap i kahdohnak a fak chinchin lai tinak a si ko tiah KNDO Battalion 4 in Buji Sota Buhmu nih a chim tiah Khatit Media nih a langhter. NUG, CRPH le PDF bawmtu paoh ralhrannak upadi in tazacuai i dalan paoh tangka laksawng pek ding in an hal tiah kan theih. Sac nih NUG, CRPH le PDF bawmtu paoh tazacuai i dalan paoh tangka laksawng pek ding le cu kong cu mizapi sinah thanh ding in sac chungtel hna nih August thla ni 23 ah tuahmi sac meeting ah an hal tiah an chim. Hi biatung dirh in a haltu hna hi sac chungtel upa minung pariat an si, tiah MRTV nih a thanh. Cun PDF pawl raltuk a cawnpiak i hriamnam zong a bawmtu tlangcung hriamtlai pawl kham ding siseh, atu lio sac kuttang ah rian a ṭuanmi hna upatnak roca pek ding zong an hal chih tiah MRTV nih a thanh. Kachin ramkulh Chief Minister le Ministers pawl zikhnawh eihmuar sualphung in sac nih taza an cuai ṭhan hna tiah kan theih. August thla ni 24 NLD cozah chan Kachin ramkulh cozah Chief Minister, Ministers hna le anmah he aa pehtlaimi hna cu sac phu nih ziknawh eihmuar sualphung in taza an cuai ṭhan hna tiah theih a si. Hiti tazacuai a simi hi Chief Minister le Ministers hna hi Kachin ramkulh Myitkyina thonginn ah hren an si i an ngandam ko tiah theih a si. Sac phu nih Chief Minister Dr. Khe Aung le cheukhat ministers pawl pawngkam rawhralnak lei sualphung caang 25 in tazacuai an si. Leitang chuaklei Minister U Desi Lasai cu rammi rampi muisam chiattertu phungrelnak caang 505 A le Lawaka Minister U Zaw Win cu phunglut lo phu he pehtlaihnak sualphung caang 17 pakhatnak in taza an cuai hna i Myitkyina thonginn ah an hren hna lio a si tiah Kachin News nih a ṭial. Kum 2020 kum thimnak ah Mingkaladung Pyidaungsu Hluttaw me hmun ah aa cu i teinak a hmutu Daw Khim Yatu le a chungkhar minung pathum cu August thla ni 23 zanlei ah sac ralkap nih an tlaih hna tiah NLD party chungtel cheukhat nih an fehter tiah People Media nih a langhter. Pu Vumtu Maung khua Vumtu ah sac ralkap an lor, innchung thilri an hrawh dih tiah kan theih. August thla ni 22 le ni 23 hrawng Mindat peng Vumtu khua ah sac ralkap pawl umhmung khor in an lor, innchung thilri an hrawh dih tiah kan theih. Vumtu khua cu sac phu chungtel a simi U Maung Hah hi hringtu a pa Chin miphun hruaitu hmasa Pu Vumtu Maung chuahsemnak khua a si. Khuami innka taw an bauh i thilri an hrawh pinah Circuit Hospital Taingne sii-inn rianṭuantu hna umnak zong an hrawh dih. Mindat peng khuate kip ah hin sac ralkap nih khuakhat hnu khuakhat, innkhat hnu innkhat lut in umhmun an khuar i thilri an hrawh. Thil mansung an fiar i inn zuat saṭil vok le ar an thah i an ei hna tiah theih a si. CDF Matupi Committee pahnih cu August thla ni 21 in ni 23 tiang meeting biachahnak bantuk in kan i fon cang i logo zong pakhat kan hman cang lai tiah CDF Matupi nih August thla ni 24 zing ah cathanh an chuah. PDF Kankaw nih sac ralkap minung 30 hrawng an kah thah hna tiah theih a si. Kankaw, Kale kar ah sac ralkap mawṭaw pariat in a kal lio ah kan doh, kan kah hna i mawṭaw pali a rawk. Minung 30 hrawng an nunnak a liam i hliamtuar an tam ngaingai tiah PDF Kankaw nih August thla ni 23 zan ah an thanh. Tuzan The Hakha Times kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu, a zohtu nan dihlak cungah kan i lawm. COVID-19 rai ṭhalo lak in siseh, ralkut in siseh nan zate himbawm cio hram u.